Le, Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina hun hmang ei tih. Hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, kan chunga i ṭhatna tiem seng lo kan dawng leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che. Vawizan hun hi takin unaupa Lalthlamuong le Pi Rokhawl, nangin nupa tuok ni dinga i siem angin nupain i siem a. Kum 25 hun sung Lalpa, buoina harsatna tam tak kara i vengin i umpui a, vawisun kum 25 tlingna champha tlung theia Lalpa i ṭhuoina ditum tak el an dawng leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che. Vawizan hin Lalpa, chu a lawmna hun ser le hun ser chu kohran haiin hi lai hmuna kan hei hmang thei khawm hi kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, chu hun sung chun an nei hun sung harsatna tam tak tuok hai sien la khawm, nangin i kut hrat thilthawtheinain i ṭhuoi i umpui tlat a. Vawisun hun chena nupa hlim tak le insung ro le rela lang hlim a tuor ta hnung khawmin Lalpa, a hringna nangin i la hla pek a. Sung le kuohai, nau le tehai la umpui theiin, la dampuiin hun se a hun a la hang hmang theihai dam hi kan ngaituo chun kan lawm mawt el, i kuoma lawmthu kan hril che. Chuan a pieng ken a hmel a hem zing ta hnung khawmin natna dik um lo tak khawm Lalpa la hang kawl sa nawk a. Chuong kara khawm chun Lalpa i kut hrata i ṭhuoi leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin kum 25 hmel hmu theia Lalpa i ṭhuoi el hi kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril nawk a. Hma tieng panga Lalpa hi hun an la hmang peina dinga 25 i ṭhuoi ta si chun, kum 50 Jubilee hmang thei nawk dinga i kut hrat thilthawtheinain ṭhuoi thar ding chen kan hung ngen che a nih. Hi lampui an hrawna kawng tinrenga, lam suk lam tung an fena kawng tinrenga, i thilthawtheina kut hratin nangin umpuiin an hma ṭhuoi pei ding chen kan hung ngen che a. Lalpa, hriselna dam, hratna le varna an ṭul an mamaw ang peiin nangin pe ding chen kan hung ngen che a. Lalpa, hi an dam lai ni i suksei a, nangin damna ṭha, hriselna ṭha i pek si chun, kohrana i ram ta dinga ṭangkai taka sin thaw pei thei ding khawmin i kut hrat thilthawtheinain ṭhuoi umpui bawk ding chen kan hung ngen che. Chun nau hitum tak el hi nau nuhmei Deborah khawm an nei a, an naunu khawm an chukna hi BA graduate ṭepin a hei um nawk ta. Hieng chen i ṭhuoina an dawng leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a. An naunu khawm graduate thei dingin nangin taksa hriselna le varna inthuom ding chen kan hung ngen che. Pi Rokhawl le unaupa Muonga an dam lai ni tlak hma khata i kut hrat thilthawtheinain ṭhuoia umpui ding chen kan hung ngen che a nih. Lalpa, malsawmna an ṭul angin taksa le thlarau malsawmin an insung pasie le rethei dam, annawleh kohranhai lut suokna le ban poimaw tak ni thei ding khawmin nangin taksa le thlaraua malsawmin an hma ṭhuoi pek ding chen kan hung ngen che. Vawizan ni hin an ta dinga kan hnina mawlte hi lunginsiet takin nangin mi ngaithla pek la. Lalpa, hma tieng panga an dam sung ni tlak hma khata nangma le cheng hmun khata nupa ditum tak le hlim um tak, insung inhar um tak le Kristien sungkuo ditum tak ni pei thei dinga i kut hrat thilthawtheinain ṭhuoia umpui tlat ding chein, chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin ka hung che. An lawm lu yang che. An ngai si. An upa. thu min bel khan, angel ṭha ful ka lo sawn che. Ni mawi chu nge a sin zo tu ding ang.